Cosa 'e si ndi pesai. Mi 'enit a gana malla feti a pentzai ca mi ndi depu pesai 'e su letu. Oi oi oi, chi no nci arrennesciu a cumprendi est ca candu mi ndi pesu seu prus fadiau de candu mi crocu. Ei, ant essi totu cussu pisus mi sonnu faghendi perda e candu mi ndi pesu, oi oi oi, seu totu derrigau. Eccu innoi, ita marca sa ah eh tostadedda oi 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 Sa notizia prus bella est ca oi dominigu e mi potzu apricai a sa prenda prus bella chi nci tengiu in domu. Acatau si ndi seis, eh? Bia dd'eis. E ita seu chistionendi? Ma de custa meraviglia 'e triga, sa triga prus bella de totu sa 'idda, de totu sa Sardigna, de siguru sa prus bella de totu su 'ixinau. Àxina aici e burdonis aici Si ddus sonnant fintzas in continenti. Una triga aici est s'invidia 'e bixinus. Eh, su dispraxeri est srebestu. Ita narais, ca megat a ndi passai 'e ferinu. No at potziu prus e a sa bregungia nd'at bogau cussu srementu tzegu chi ddui teniat E at postu sa triga a kiwi. A kiwi. Una triga posta a kiwi. Ita chi si ndi torrant a pesai is antigus e biant una triga posta a kiwi. A pocu po essi bellu. Est pillutzu e a collor'e cani fuendi. Parit ca ddu ant apicau tabaccu e mrexani. Tot'unu custa meraviglia. Ocannu poi est prus bella 'e is atrus annus puru. Fia costumada a ghetai mallaidia e pestas e peronospora. Eh, fui sempri mexinendi e fendi mexinas biologicas, ma ocannu, forroghendi in su staulu, Apu cureau su botu de chi sa bonanima 'e aiaiu nd'iat secuestrau a is americanus a pustis de sa guerra. E prus biologica 'e cussa. E candu dd'apu fata cussa mexina no ddi tocat prus peruna mallaidia. Mancu sa musca si ddu acostiat. Comenti s'acostiat a s'urtoni Arruit morta a terra. E immoi ddi donaus una bella passada puru. Antzis, dd'ia posta noa asuta 'e sa mesa, ma innoi sa stocada nci dd'ant cravada. Ma tenia noi. Annerina! Annerina! E non nci as cravau sa mexina! Annerina! Eh! Abòxina 'eni ca no t'ant intendiu in totu su 'ixinau! Chi abòxinu ap'a tenni bonus motivus, o ses ancora ormia ses? Ti fatzu sciri ca deu seu scidada de is tresi po fai su pani. Ma tui candu ti ndi ses pesau, portasta tropu tzidinca po ti ndi sapiri. E candu mai no tenis arrexoni tui? Prus a prestu, e innui est sa machinetta po solfatai cun sa mexina 'e sa bonanima 'e aiaiu? Nci dd'as posta acantu dda tenis tui, in s'aposentu, aintre su comodinu. Oh ca ses pretocada, deu dda tenia aprontada no po custu mengianu, asuta 'e sa mesa. E imoi tandus intamus de essi trevessu, ses fintzas e pretocau. E no t'arregodas prus mancu innui ponis sa cosa. Oca, fammi su praxeri. Bai intro e prepara su prangiu e lassami circai su chi depu circai, bai. Ah, castia tui, dda tenia posta inguni. E no issa stocca, eh, eccu no. Ah, abarra aici, ah. Ah, ah. Eh. Sa bonanima 'e aiaiu iat fatu scriri is istrutzionis in italianu puru. Salve amici italiani, saludi a bosatrus americanus, maneggiare con cura e no siat puru chi s'aurtat, tenere fuori della portata dei bambini. Duncas, is piciocheddus funt in s'aposentu, sa mexina est innoi, seus a postu. Le dosi consigliate vanno sempre rispettate. Fradi miu americanu, cun Lillicu pois abarrai tranquillu, deu arrispetu a totus. Tantus, dosi, dieci ml per cento dl di H ma ita s'arrabia da bolli nai, tocca, ca Lillicu fait a ogu, e s'arrabia, tocca. E dda feus cracca puru, fortza, e Bon, su tavulu, ecco, Fai ca ocannu non ndi ddi tocat de malaidia no. Ocannu podit essi puru chi Pausali, fai ca non ndi ddi tocat de malaidia. E bosatrus, mi pareis unu pagheddu a ferenosperosu, ocannu arresteis bonu cosa. Va. Eh, alluttu si rebestu, no ddu bis. Seu fendi una mexina a sa triga po su pitziamentu 'e s'ogu. Ah, eccu poita is pipionis abarrant unu pagheddeddu tzegus. Funt pitziaus de ogu. Tzegu at essi cancunu bixinu cosa mia. Pagu beni tu. Pipionis aici funt mannus comente funnigosus. E sa genti chi passat abarrat a bucca oberta. Comente abarrat a bucca oberta candu bit sa triga cosa tua a s'arrisu però abarrat a bucca oberta posta a kiwi. Eh, mi no ti zacchist a s'arrisu mi. Ti fatzu sciri, caru Lillicu, ca sa triga cosa mia no ddi 'etat ne ne maladia, ne animalis, e no m'abarrat trufurendi sa triga po mi papai cosa mexinada mi. Est mellus a si papai cussu Spezia 'e tabaccu e mrexani chi ddue tenis apicau, tocca, fammi su praxeri, praxeri, essi-minci, tocca. Tocca, est ca ddoi tengiu cosa 'e fai, lassa cantu provu a mi nci essiri a bingia, su mancu biu gratzias a Deus, e de cudda spezia 'e cixiri chi ddoi tenis apicau. Tocca, o Lillicu, fa una cosa, portati 'eni. Bonora, passat landireddu, ca biu est ca sa 'ingia passat. Imbidiosu chi no est atru. Atru che piticcu. Asti arratzi 'e urdonis. Menti fait a mirai ca funt piticcus. Funt mannus parentosus. O no? E ita narais? Antonietta! Antonietta! Beni acanta 'e babbu pagu pagu. Antonietta! Buongiorno babbu, e ita ti srebit? Bai intro e bettimindi is occhialis po ligi, ca depu castiai una cosa pretzisa, coita. Uff, fua andendi a cresia. Bai intro e pigandi su chi t'apu nau, ca gei dd'acudis. Oh, no mi parit ca. Cumenti fait, castiadì. Mancu funt piticus. Antonietta! Mi, is ochialis no ddus apu agataus, apu agatau una lenti, andat beni su propriu? Ah, già andat beni, a cresia seu andendi. Sì. Ascurta, naraddu a don Alfiu ca babbu at tentu strubu e no potziu andai a sa missa custu mengianu. Vai, coita, vai. Si, si babbu, si bieus a pustis. Poita castiau pagu pagu. E ti fait a mirai che itzegu. Tzegu est issu e totu s'areu. Castia arratza 'e pipionis. A su mancu funt piticus. Ma castia tui unu brutu, imbidiosu. Buongiorno babbu. Va? Ma ita ses fendi? Eh, ciao Chechineddu, non ddu bis? Babbu est gioghendi a bicus. Babbu si nd'est pesau su precidroxu po fai sa mexina a Serena, a sa triga. Ma, o babbu, funt giai is undixi, e itei, oi t'obresci a tradu. Non si trobit sa lingua, no. E ita dd'as acutzada, ampara a mamma tua. Chi non mi sbagliu oi dominigu ndi depiast togai s'erba, depiast amarrai s'ortu, e ita ses abetendi? O babbu, custu mengianu mi seu giai intrada a s'ortu, Eh. e s'erba fut giai bella che tirada. Duncas, immoi potzu ponni a fai atra cosa puru, o no? Si cumprendit. S'erba si ndi 'ogat a sola. O mancai ita ndi scis, srebestu. Deu seu amachiau, seu imbriagau, nc'est sartau a s'ortu e s'est postu a amarrai s'ortu cosa nosta. O ca, circa 'e mi dd'acabai. O babbu, ma ita dd'as passau a sa triga? Nc'at unu fragu lègiu. Ita ddi ap'a ai passau? Apu passau de cussa mexina biologica, sa chi s'ant imparau in iscola puru. No ddu bisi, mi. At essi, ma a mei no mi parit tropu biologica. Segundu mei custa mexina no nci 'ogat mancu is corrogas. Miga t'ant torrau a spibionai puru, mi. Poi cussas corrogas apu tzerriau a tzia Mercedes, sa cabesusesa, anca nci arrennescit a nci ddas bogai. Tui no ti preocupis. Prus a prestu. E it'est cussa tiulledda chi portat s'animali? Ma cussu no ti srebit po is piturras po su tussi? Ma o babbu, custu est unu tablet! Ite? No mi chistionist in americanu po s'amori 'e Deus! E it'est custu tablet? Tablet 'olit nai tavula in italianu. Ah, nci 'oliat meda. Unu talleri. Certu, sceti ca a su postu de segai sartitzu, potzu andai in internet. A inue est chi andas? Internet, o babbu! Miga custa cosa est pericullosa! Andat sciusciada! Dd'at nau sa televisioni puru! Ma ita ses nendi? De ita ses chistionendi? De cussas cosas chi ponint in is crabeturas, olli bogada! O babbu, custa est internet! Internet est un'atra cosa! Cun custu posso navigare! Ah, cun custu posso navigare! Poni atentzioni, mi no si stampit, e arregodadì ca no scis mancu nadai intamu de navigare. E ita 'olit nai custu internet? Càstia mi. 'Olis sciri ita tempu est fendi in America? Bisi, a New York est proendi. Ma e fintzas est pretzisu su tempus chi est fendi in America, chi est proendi, naraddi sa bessida a paracua, mi dda portat meda. Ita ti potzu nai? Podeus castiai comenti funt is bìngias in America. Comenti at essi, mega seminai ca nci arrennescis a biri s'àxina americana. Certu, eccu innoi, mi. Ei corpu chi dda nàscia. A su mancu est pitica. Avega ti dd'ammanniu, mi. Ei corpu chi dda nàscia. Ei fudda babbu mi. Ita chi ndi tenia 'e cust'àxina. Nci dda nci dda tzaccu a faccia a srebestu. Beh, o babbu, chi ti srebit àxina americana ti dda potzu ordinai puru, no nci 'olit nudda, eh. Adesso fintzas est lompendi. E no nci at sartai su mari, est bellu che pabassa. O babbu, cun internet podeus fai totu cussu chi 'olleus, ti cracu innoi, mi. Fatzu compra, poi tipo pagamento contrassegno e candu arribat pagas. E cand'est chi arribat però? Vediamo, per spedizioni urgenti, localizziamo il corriere, ce ne sono due, vediamo con quale arte. Ita chi ndi tenit cuss'àxina, nci dd'iat picau e ddu fiat crepau a srebestu e mancu s'arrisu. Ne ho localizzato uno qui vicino. Comenti? Ti 'ollis una cascita chi fatzu ordina subito custu merì e Ma siguru ses? Eia, però est unu pagu caru. Cara, po custas cosas non si castiat su 'inari. Ordina lestru, no si torrint is americanus. Ecco fatto, il corriere passa questo pomeriggio. Eh, bravu Chichineddu. Eh, aici ti 'ollu, allichiriddu su talleri, poi srebiri po un'atra 'orta puru. Eh, andaus a biri ita fendi mama tua a prandi, cammina. Cammina. Dunque, riproviamo a localizzare il corriere. Con Goliath dovrebbe qui. È complicato, ma provo a selezionare tutti i corrieri di Veloce. Ma e non si c'è cravau? Ah, cassau. Ciao Franci! Franci, oh! Sabrina, ciao! Che fai? Ti ho disturbato? No, figurati, stavo solo cercando qualche dato per quella ricerca che ci avevano assegnato a scuola, a proposito dell'alimentazione a base di cibo biologico. Ah, che bravo, tu sì che ti impegni. Sai, ho un problema con il tablet e non sapevo se chiedere a te oppure a Christopher Seddazzu. Sai, lui è sempre così disponibile. Ah? Christopher Seddazzo, Ih, tocca, dai a me il tablet, cosa c'è che non va? Non mi arrivano più le notifiche di Facebook e non riesco a scaricare tutte le faccine che vorrei esprimere. Vediamo le impostazioni. Hai qualche preferenza del suono della notifica? Ma sì, facciamo una melodia dolce come i tuoi occhi. Te le salvo dal nome Le emozioni di Sapri. Sa, Christopher Seddazzo, ma è andata a sciri. Puzza! Ecco, ti ho aggiornato anche l'antivirus. Che bravo! Volevo contattarti su Facebook, ma non ti ho trovato. Non ci sei? Quindi un attimo, eh, accedo, profilo registrato. Ti chiedo l'amicizia. Come ti trovo, Sabrina? Sabri Celegia. Bello, io sono Chicchino Rosumasco. Ti chiedo l'amicizia. Fatto, accettata. Celegia e Rosumasco. Carini. Eh, meda si una su truccioni. Eh, se è liscino, successa brazza prena e meglio. Buongiorno Cililì. Francesco mi ha appena riparato il tablet. Beh, vi saluto, vado dentro a studiare. Ciao Sabri. Eh, ciao Sabri. Dammi un pago. E come si già si acconciavo, so da lì, sai. Eh? A semenza sa o a conciata e sera. Lo so presto. Non è che se americano su si sia pensato se non si manda per lo saggio. A barra tranquillo, babbo, mi. I a pubblico moi e vesti su corriere. A gusti prangiu e in domo. Moi tira dici che entra intro poco a con scuola, no? A sti hai di intelligenza ed educazione uguale a su babbo. Eh. Si va. Babbo, mamma, dai. Ah, tu, te detta bene, senta, e eh, io ti sei tutta fallotta, detta è successo. E sta arrivando Don Alfio. Don Alfio, un sospilla minchetta. Ma vetta in noi, Annerina, intendi, as? Mica è passando Don Alfio. Eh, già contento. Te fidessi passando con sta minniga dei sofferta, sa poi spovorito su Eh. questa parrocchia. Eh. Ah no, Antonietta. Sì, sì, è passando con gusto. Si danna sei in su catechismo. Eh, altro che spovorito passava a rocca, non sta facendo il vostro scrascio cosa sua. Spezie cromo, effetti vinnichelle. Ascolta Antonietta, vai in casa che di che sta capiao. Che l'ultima volta che è venuto Don Alfio, da accanto di studiosa a sultana, cammina, Eh, vai. era di tonta su cane. Avevo ruppa e settempio. Ha fatto sto bene cosa sua. Te ande, Ticchi, Eh, dici. Ticchi, te qua, Indri, Don Alfio. Oh, ciao Antonietta, che sei vestito? Studente sei, mica un minimo delle interrogazioni, eh. Chi no, su catechismo, scaresci di. Sì, sì, E la Gesù Cristo! Sempre si adorato. Enrico! In mano su! Annerina! In mano su! Frate mio, a Don Alfio, fai sempre un grande piacere per non visitare. Chi sei voi, che lucidissa? Senza sì, a Don Alfio. E da te peso su piacere di questa visita. Ah, quest'orta Don Alfio, e veniva pure un po' d'offerta che può piacere. Sa provvidenza! In mano su! Ma ti mandavo questo uomo! Può arricchire anche una cosa di un altro proprietario di questa parrocchia. E sto pure dentro il diritto da papà. Aici. E che potevo arricchire di questa famiglia da benefattore. E certo che sei un benefattore. Eh, così, così. Aici. Eh, Annerina, vai spiccando questa scosta, sproppata che non ti giocando in magazzino. Cosa scondias? Chi nara Don Alfio? La sappo con dias con salli, viveri, spezias e osse angione. Buona sa. Osse angione affarrancata sa, senza resprammi. Con dias e cotta sa, con savavo Dio, ci mi sa una razza e cose. Mi senti lì giù mustazzi. Quanto non dipende da sta provvidenza? Ah? Don Alfio accetta su buono coro che tiene questa famiglia. Ti ammacca i venti. E tanto su, andavo a spiccare i ossi su. E Don Alfio appare sta bertula come ti fiata spara del cuffino. E chi ne ti andato a centrare su? Mica non lo tengo sicuro, no? Questa provvidenza. Ma che è questa? Ci mi protegge sicuro. Eh, e si sta a pinnicare. Babbu, mira ca su cane est acapiau, deu seu andendi a fai is compitus a domu de Mafalda. A canta Mafalda? E vai, dopo, ciao, ciao. Ah, meda ci 'ollit a ndi spiccai custas cosas. Annerina, agiudu 'olleis? Annerina! Ma ita totu ifa? A su mancu est pagu! Tantixeddu po cundiri sa faci e mi parit ca ndi tenis scabullu! Po nai sa beridadi, fui stirioxendi cussas arràbius de costas, ma no ci dda fia a ndi ddas spicai. E tandus? E tandus stirioxa de innoi, stirioxa de inguddei, nd'est arrutu unu cocco 'e sartitzu. E nc'est arrutu a conca 'e Don Alfiu. Ma sa Provvidenzia at assisti a Don Alfiu e nd'at ciapau su sartitzu a su 'olidu. Su sartitzu, no, cun sa Provvidenzia. Poi, comenti s'est tratziu, Don Alfiu, nc'est sbàtiu sa schina a su parastàgiu de su casu. Su casu, no. Si, si, signor Lillicu. E una piscedda. Nc'est arruta sa bertula. Arruta sa bertula. Poi, sigomenti non ci bivit Don Alfio. No, est berus, non ci bivit. S'est acotzau a sa crobi de su pani. Apu cumprendiu. E unu cifraxu, nc'est arruta sa bertula. Unu cifraxu, unu pani biancu e unu coccoeddu cun is pizzicorrus. Ma non ndi ddi podia bogai is ous, Annerina! A casta chi ant criau is puddas. Is ous! Is ous! Deus donit bona fortuna a sa familiedda benefattora. Don Alfiu si nd'iat fecias e avandai. E no apu cumprendiu poita no ddu fait però. Mi seu arregodau de cuddu acuardenti chi fiat signor Lillicu. E fut domandendi mia chi teniat su praxeri de mi cumbidai. Certu ca ddu cumbidaus. Eh, is ous mi Grazie Mirina, tui giai ca ses de coru. Is ous, Don Alfiu. Senza si ca ddu cumbidaus. Annerina. Bai intra e betindi su fiascu 'e s'acuardenti cun cun una scivedditta. Una scivedditta. Una scivedditta. E ita depit cummossai? Apu nau, bai betindi su chi t'apu nau. Totu pretoccau. Pretoccada ses. Ma ora custu acuardenti, non c'est chi siat de cudda spunta chi tenit. Est fiziosu. Aici. Agi. Ecco s'aguardente e sa scivedditta. It'est s'aguardenti in sa terra cotta. A biri ita sabori tenit. Ottima! Cantat cun is tanus! Bufit inguni! E ita chi ndi teniant cun is poboriteddus! Nci si donaus. Ghetadincedda sa bertula, tocca. Biri. Eccu no. Arregodissia. Che de familias benefattoras in bixinau nci nd'at atras puru! Beni seta beni no e bastat! Aici narat. 'Ollit nai ca inguni apu a andai un'atra 'orta. Toccai, moi don Alfiu s'at disturbau abastanza. No. Si nd'iat fintzas a notti. A si biri, a si biri. A si biri. Dora! Custu est su magasinu! Forza! Dd'acumpangiu eo, dd'acumpangiu, donai atentzioni a su cani. Ma si podit sciri poita dda si fandi aici? Ita dda fai? Poita est chi dd'as etau s'acuardenti a sa scivedda? E non si nci dda ghetat. A sa tassa, e non si nci dda depit assertai. Tui ti dda spaccas sa baiocca. Ma si podit sciri ita totu sa ghetendi a pari? Facci tonta, chi ddi 'etu s'acuardenti a sa tassa. Issu pigat sa tassa, no? Certu. Aviat is ogus a sa triga e zupu zupu mi ndi gollit s'àxina puru. Certu, poi nci dda sperrat tui sa baiocca. Ba. Gei fut una triga intrada ancora. Sa triga e. Tocca, prus a prestu, narami a ita 'olis de fai cenai. Ah, mi ddu scis ita fais. Si ingaungiaus cun sas costas prus pagas. Certu, e tandu fai una cosa, bai a magasinu e spicandeddas. Deu già andu a magasinu, tui bai a scapadicchi. No siat puru chi cancunu ddoi si torrat a pentzai e torrat a benni a domu. No, bai, bai. Mammina. Chi dda siast acapiada beni. Ma acapiada funt. Ita ti piast chi siast a fuiri? Tocca, Buongiorno, gomai Nerina. E ita novas? Eh, comai est Se ne ha di pedire unu pagu 'e perdusèmini ndi tenit. Certu ca ndi tengiu. Ita ap'essi fendi? Cumbatendi cun sa trevessura 'e pobiddu miu. Gei dd'ia fata a s'incasada sa dì chi dd'apu 'etau fune a corrus. Passit dae custa parti gomai Steverina, tochit ca aici arrexonaus pagu pagu ca mi fait praxeri. Eh, ma no, no istentu meda chi ora 'e prandi. Bengia, bengia. Castiti, gomai, non mi fueddit de pobiddus travessus. Su miru de pintai cun mossau, a murrungius e a frastimus po comente s'est pesau. Oh, io, io, a Lillicu puru, ci dd'intrat in conca custa arrabia 'e triga. Est ogna dia castiendi chi est prus bella de cussa de gopai Srebestu, ma, ma si podit. Parit, ma custus pipieddus faint aici, tocat. Castiti gomai, cunfiantza po cunfiantza, ddi fatzu sciri ca su pipiu ddu teng'eu puru in domu. A Srebestu no bit s'ora chi si sichit sa triga de de Lillicu, ma si podit a custa edadi. Ascurtit, a nosu tocat a ddus cumbati. Eh, ma custus piciocheddus faint aici. E a propositu, e Sabrina ita parit? In iscola totu beni? Eh, diaici aici, dda biu unu pagheddu sbelliadedda. E chi est s'amori, scida, a cussa edadi. Est sempri cun cussa arrabia telefonina a coddu. Maladittu s'ora chi ddus at inventaus, castidi. Eh no, non è possibili. Francesco puru est sempri cun cussu specie 'e tablet a coddu, castidi. Eh, ita si podit fai? A cussa edadi faint aici immoi. Eh, nosu a s'edadi insoru atru che tablet e telefoninu. Sa mama cua magasinu fatzaiaus. Eh, gomai, già tenet arrexoni. Nerit e gopai Lillicu innui ddu tenit. C'entra a magasinu ca ndi depit spiccai cosa 'e costixedda cundias ca ddas podit fai cun pagu pagu fasullu a cenai. Eh, at essi una cena pobora. Ma issu ndi ddi callant salias feti a ci pentzai cussas costixeddas. Oh gomai, eta chi ndi ddi 'olit donai a Srebestu. No scit ita m'at nau s'urtima 'orta, chi anca sa fanca fuat arada in campusantu. No scit ita dd'apu arrespustu. Eh, Depis abarrai cuntentu ca ses papendo. Sempri crei ca ddu at ònnia dia prupa. E po chi ti gomai letrada, 'onga-mì a su perdusemini ca mi nd'andu ca seu strupendi. Ascurti, daventi de candu t'apu messa moi pagora, ddu tengiu in coxina, beni pagu pagu. Bidit gomai Severina, ti bastat? Eh già pagu, bellu gomai. E ita est fendi a prandi? Eh, seu fendi unu pagheddu de minestra 'e patata e ddi 'olia 'etai unu pagu 'e perdusemini ca ddu cogliat. Tantu gomai, gratzie, adiosu gomai, A si biri, adiosu. bonu prangiu, a si biri. Gratzie. E moi est finea cust'ora. Chini est? La Mercede, zia Mercede. Zia Mercede? E poita caminendi scullu scullu? Po cullunai sa mala fortuna, filla mia. Senza de cullunada. Eh, no mancai. Est imbrucunada acanta 'e signor Mario s'esattori. Aici si ndi scroxat unu pagheddu. Ah, lastima, at fatu beni, zia Mercedes. Lassa chi est sempri pinnichendi. Aici si pinnicat unu pagu 'e cugurra custa 'orta. E tandus, e ita totu mi ndi contat, ita nova tenit? Poi crei, filla mia, tzia Mercede est sempri fendi, disgratzias non nd'ammancat e seus sempri cuncordendi mexinas po sanai is malis de custu mundu. Ah, certu, certu. A propositu. Tzia Mercede! E abarra frima! Pitziadeu, eccu! Oddio, tzia Mercede, ma ita m'est nendi? Oddio, s'arrori! Abarra chietu, filla mia, abarra chietu, abarra tranquilla ca ci pentzat tzia Mercede. Podera nonna, pìmpiri, serra is ogus e nara tre bortas, pitziadura baidindi. Metzola bella bellu custa pìndula, eh? Eh? Depu serrai is ogus. Serra is ogus. Pitziadura baidindi. Baidindi. Ma tzia Mercedes, ma ita portat custa pìndula? Tenit unu sabori! E cirixu, merda 'e 'atu e salia. Putza, putza, ma tzia Mercedes, ma propriu su pitziamentu 'e s'ou, putza, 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 atra cosa non teniat mi 'onai. E ita tenit? Oh, tzia Mercedes, beni mia. E tantu, fua pentendu ridda. Eh, a sentidu ti dicu ca candu nc'at abisongiu Tzia Mercede era dura ad arribbai, no? Eh, c'è bene, Eh? Tzia Mercede. Eh, Annì. Oggi non la pìndula a Lillicu puru ca mi parit pitziada calincuna cosa. Porca pìndula ca deu non ndi tengiu abisongiu. Eh, ca già tenis abisongiu. Ca non ti faint mali, fillu miu, no? No, chi de tzia Mercede. Eh, podera. Chi no cumintzai duas. Serra is ogus. E ita serru is ogus? Eia, serra is ogus e matzula bella bella. Fai comenti ti nant. Tzia Mercedes, Eh? anca portant custas pìndulas a sa. Ciucullati, turroni e acua 'e frori 'e arangiu. Su ciucullati mi piaxit tanti sanu. Su turroni ddu apu dai mussiau su 'atu. Calla cedda ca gei totu istampat. E a mei non mi parit frori 'e arangiu. Ma narami una cosa, ma poita m'as mandai a tzerriai? E duncas, Anelina, bai a fai su prangiu, biast a fai su prangiu. Dai, su prangiu est bellu che prontu, ddu tengiu arrosu stufendi. Bai, intra e fai su prangiu, non siat puru chi s'arrosciat tropu s'arrosu. E tocca ca gei mi nd'andu, aici ti podit cunfessai cun tzia Mercedes. Sta una spetzie 'e lingua chi. Tzia Mercedes, o chi ti dda traduas pìndulas, ca mi parit ca custas non ddi funt bastadas cussa de Eh, Caprina. Zerriada po po sa Ita 'olis a ci giogai? Sa peronospera, gei mi parit ca mexina ti dd'as fatu fintzas tropu. No e poi E poi is corrogas, nci 'ollu 'ogai is corrogas. Ah, po custu sa gei coidaus. Ah no, tzia Mercedes. Ei, ascurta, depis torrai a nai su chi ti nau eo, chentza chi t'intendat nemus. E ti depis ponni cullu a non nci ddas depi bogai. Ti 'ongu su pruini. Abarra aici. E non ci dda est tzia Mercedes. E ca gei ddu sciu. E chi mi ses una razza, deu non ti topu. Basta unu pugnu, as cumprendiu? Apu cumprendiu. E apu cumprendiu, però no apu cumprendiu una cosa, ita c'intrat a non ci furri su pani 'e Oi, ascurta tzia Mercedes, is corrogas si nd'andant, ma tui non nci depis nai a onnui, chi no sa mexina no arrennescit, as cumprendiu? E già apu cumprendiu. Narit mi ita depu nai. Tandus. Dai. Corroga, corroghedda. Corroga, corroghedda. E, e ita ci fais in custa trighixedda? Abetti pagu pagu poita aici eo non ci dda fatzu. Mi pigu unu paperi cun unu lapis e mi ddu scriu ca non seu mancu sa conca de cuddu dottoreddu. Abetti pagu pagu. Pudda non mi nci dd'at trantzia. Ecco, non ddu tenia sempri, ecco. Fortza, immoi gei mi ddu narat e mi ddu scriu beni. Dai. Corroga, corroghedda. E ita ci fais in custa. Abetti pagu pagu, ita. E ita ci fais in custa trighixedda. Custa trighixedda. Corroga corroghina. Corroga corroghina. Castia a inue puntada sa schina. Castia a inue puntada sa spina. Corroghedda prus a prestu baidindi. Corroghedda. Prus a prestu baidindi. Baidindi. A pustis ddi nas a non nci ddas depi bogai. Aici. Arregodadia chi ddis fais sa torrada Arrennesci de prus. Anda bene. Cumprendias? Ah certu ca Neri mia no est po domo. Eh, ponidia sutta sa triga. Beni, no? Tocca. Ui. Ne su pruni. Mica bastat unu pugnu, mi. Anda bene. Abeta però ca deu mi nci stesiu, poita no depu intendi su chi nas. Anda bene. As cumprendiu? Ehi. Ehi, prontu ses? A Gesù. Tandu nara su chi depis nai, tocca. Corroga corroghedda. Ita ci fais in custa trighixedda. Corroga, corroghina, castia a inue puntada sa schina. Corroghedda, prus a prestu, baidindi a sa triga 'e srebestu. Ne unu pugnu 'e pruini. Ah, custu puru depit essi tentu pisciai su 'atu. Tocca ca ndi ddi 'etas un'atru pagheddu e si 'onaus a su siguru. Eccu, eo tzia Mercedes. Oh! Mica apo acabau! Eh, sa torrada fata si dd'as. E bessia che una bellesa! Anda bene, tandu tocca ca mi nd'andu ca sto preparando. Abetti pagu pagu, ca ddu fatzu 'etiri una pariga 'e ous, a su mancu si ddus fait is bacus a tziu Prisicu. At a biri, ndi ddi ponit de camba. Annerina! O Annerina, beti una pariga 'e ous po tzia Mercedes. Eh, ah, gei nci ponit meda. Tenit is ous, tzia Mercedes. No. T'arringratziu. Ma t'abarrat a prandi. No, no, no. Abarrit a No, no, prandi. capitanu. Abarrit, nci teneus arrosu stufendu. E istufendu. E st'arrosu di abarrai in sa pingiada. Quando si fatto, ca mi nd'andu ca giai nadu ca mi tengu a bisicu poi crei sbarrendi a su famini. Beni su puni puru che Poi A si A si biri, tzia Mercedes, a si biri. ca totu custu aballotu m'at fatu 'enni gana 'e papai, cammina. Ma cali, ma cali aballotu? Ma si podit sciri ita fustis fendi cun tzia Mercede? Tocca ca no est ora 'e ndi chistionai, ora 'e prandi, cammina. Cammina, bai, bai. E seu totu derrigau, una bruscia, terra tostada che balla. Oh, non nci biu prus a su fàmini. Eh, nara ca nci nc'at unu bellu fragu 'e minestra 'e patata. Eh? E ita parit sa trighixedda prus bella 'e totu sa 'idda? Sa. No! Ma ita est cussa cosa? MB, Non nci potzu crei! Ca dd'ant tocada is corrogas! Steverina! Steverina! E ite est sa voce? E no si biu is corrogas! E ses sempri cun cussa triga intrande a intro! Ma chi dd'ant picada is corrogas! E cammina! E ma poita mi ses in domu tua? E intrande a intro ca franta sa minestra 'e patata, tocca! Tanti pizzullada E ancora, intrande a intro! Ma tui puru gei sesi però! Dichi, Cuccia, Cuccia, chi è? Pomeriggio, sono il corriere di Uber Veloce, devo fare una consegna urgente. Venga, sia Oh babbu! Babbu! Oh babbu, mi che rivolge a su paccu, mo fidia! Arribau! Ehi! Eh, non si varrà manco un conto! Ma cosa du no? Buonasera. Buonasera. Mi comprende se chistione in italiano, eh, americano? Certo, ci mancherebbe. Eh, ma cosa è canto di buona? Questo è il suo pacco, sono 200 euro e una firma su questo modulo. Ecco noi, su in eh, me ne spendi, eh, va. Mi, odera. Uno. Eh, però tutto sudato, sorry. Ah, oh, che fizioso. Due e uno terzo. 50 euro ancora. E tocca. Va bene? Sì, la firma qui e una qui. Eh, ecco noi. Una fetta, ne mangio un'altra pure a me. Questa è la sua ricevuta. Moderata. E questo è il suo pacco. Grazie. Eh? Tu mi dai, si tocca. Spiacente, devo fare delle consegne urgenti e non mi posso trattenere. Eh, Sarà non sei per una quando- prossima consegna. Eh, ho perché esatto. lei- Eh. A sentire. Grazie signor Enrico, ha una bella pergola di kiwi. Kiwi. Su santo chi l'ha fatta? Kiwi non ha sa sorriso, è semplice. può fare Kiwi. nemmeno un complimento. No, cagagusta è sa mia, cammina. Kiwi. Vieni che chi ne? Vieni che stiamo in americano. Ehi, porco che dannascia. E fuoco dupato, da su manche piticca. Mira. Eh? E canasso, tocca che te testaus. E fuoco davanti. Eh, il sapore è più di spinto senza mercede. Ma dei suna, eh? Coida chi chi ne? Vai metti in questa scala, coida. Vai. Ah, ti appiccato subito. Coida! Ma e uè, a contare su magazzino non ti più, non ce la si sticchia. Come te non detto? Sannerina! Annerina! Mamma mia, questa Annerina! Oh, ma sta bene sta voce, sì! E non c'è si fa sta scala! Oh, e sti posta accanto ci dà si posta tu in magazzino! Ascoltai, oh, fammi andare a fare su strada che sa parruccio! Oh! Non ti furò sta scala! E mo come ti arrabbi peso ci da piccare! Ma che chinetto? Ma duro pure! Avviancia con più forte, forza! Avviancia! Sei sicuro? Avviancia con più forte! Ma tu sei arrabbia. E mo la barra castienda scollora! Avviancia, da ci da piccare prima che si da... Ah, che chi? Hai fuoco di papà, da su manco se lì! Hai! Tocca! Eh! Tocca! Avviancia sta mese a piccancella, guida! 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 Forza! Ehi! Guida, piccancella prima che si disappa a servizio! E noi? Ai, ci anda bene! Ai, ci un'altra a noi con indi, mira! Guida! Avviarci! Aici? Eia, guida! E tu stai Unita, guni, e tanti ci va a piccancella! Tocca che l'anni che a noi su belle che accabbà! Mo entranza entro e fai scomparso, vai! Ma eh, che in casa piccola nasce in culi e arrubbia pure. Ma non lo picca, va, nasce è pesata, no! Ah! Arratza 'e scricchilloneddu. Ah, immoi gei ddu 'ollu biri. Ddu 'ollu propriu biri ita faci fait cuddu. Andu ddu a biri. Si podit o? Caro Srabadori. Lilli, ita ca ses cumbinendi. E non ddu bisi, dai zidia, Srabadori. Ciò, arratze axina chi ci tenis. Arratze callidadi. Ma non dda teniast a Gollotti? Sai zidia, oh, Srabadori. Eh, sai zidia. Ita nc'est custa axina arrubia? Si podit. Ocannu passau m'ant 'onau cosa 'e ogus e axina americana, dd'apu innestada e ocannu at 'onau custus scrichilloneddus. Dda, dda scrichilloneddus. Deu axina aici non dd'apu mai biu. Ma saboria est? Bah, saboria at essi. Est druci che su tzuccuru. E nara ca no est cumpria ancora 'eni, eh. Ma chi passat cida chi 'enit, sta biri Scrichillonis comente ogus. E ita ti cumbidaus? Antonietedda. O Antonietta, beti su fiascu 'e su 'inu cun duas tassas, ca cumbidaus a tziu Srabadori. Ti nas? Eh? Bonasera, tziu Srabadori. Saludi Antonietedda! Babu, mamma est fendi is costiceddas cun minestrone 'e fasola a cenai, ma at nau chi 'olit a ddi 'etai fregula o Ave Marias. Ascurta Antonietedda, naradda a mamma tua a ddi 'etai su chi 'olit, ca tantis minestroni cun ossus abarrat, bai toca. Bonu mi, ah no, eh. Ara Lillicu, apu biu ca sa triga de Srebestu puru est bella prena 'e frutu, ma it'est chi ddi nant chicchiu? Unu bellu chicchiu est issu! Ddi nant kiwi, arratza 'e frutu indignu! Ma dda teniat Srementu Sardu? Certu ca dda teniat Srementu Sardu! A su mancu arratza 'e tiradedda chi. De bonu bonu. Eh, no, teniat srementu, ma no nci arrennesciat a dda mantenni e fut sempri carriada 'e perda. E una dì pigandi dd'at bogada 'e fundu e dd'at posta a kiwi e a chicchiu cumenti nau tui. Eh, caru Sarvadori. Eh, po achistiri su srementu nci 'olit arti E Lillicu, gràtzias a Deus, est maistu 'e cuss'arti. Eh, Lillicu, chi no ti 'antu a tui, malu bixinu tenis. A propòsitu 'e malu bixinu, citu citu, fai finta 'e bufai ca bessendi srebestu. Citu citu, fai finta 'e bufai. E beh, srebestu, ita cosa a capu, ita ndi 'olli bogai sa triga de fundu. De fundu s'at a pudai sa triga cosa tua. Anti non nd'est lòmpia custa axina arrùbia. Est sa primu 'orta chi dda biu e custu mengianu non nci fuat. Aici. Non nci fuat custu mengianu. E ita iast a biri? Tui bis sa cosa feti chi portat scorrus e ti ndi 'ogat is ogus. Non dda biast poita dd'apu sciollada po ammadurai prus a lestru. Oca. Ah no, Srabadori, spiega si. Certu ca Lillicu si nd'intendit de de srementu, ma nara Srebestu, apu biu ca ca tui tenis su chicchiu bellu maduru, eh? Ti praxit, eh? Eh, bellu bellu, ma nara, cussu a mexina 'olit? No, custu no bollit peruna mexina, poita ca no dd'atacat ne maladia e ne animalis. Mancai oi apu biu ca dd'ant tocada is corrogas e no potzu cumprendi de innui ndi funt lompias. E deu sciu ca cussas si 'etant a s'àxina e de cussas gràtzias a Deus in bixinau nci nd'at puru. 'Olit nai ca is corrogas funt mesu tzrupas e si fiant papendi cruculleus in pinniu. Tocca! Sa cantu mi nandu ca mei no sa puru carrumbulla stontesa chi mi che mi ant a pari no però. O Srabadoricu, mi non mi perdas de arratza de amigus aici chi ci tenis, mira. Ok, portaisi beni. Adiosu, adiosu. Eh, chi ma innantis. Oh Lillicu, moi. Ma si cumbidau? Eh, parit ca eja. A su mancu s'est prexadeddu. Mi ci seu stentau. Eh. Toca chi preguntoniai, Eh. tandu. Torra a passai cida chi 'enit. A su mancu testau s'àxina. Ehi, abarraus aici. Anda beni. Portadi 'eni, adius. Adius. Ma che prexadeddu! Nc'at bufau su fiascu 'e su 'inu. Tocat ca andaus a biri chi Angelina at ghetau Ave Marias o tocat a s'ingenugai a ndi nai a ndi nai una pariga. E bides cussu minestroni? Oh, pariat fasollu arau in campusantu. Ai comente cuntragundia custas costas. Oh. Maladita s'ora chi non nd'at pigau is costas a don Alfio. Oh. Oh. Ita sarra sa scalla. E ita ci fait? Candu nc'est cancunu chi mi 'olit fai befas. Sa triga cosa mia! Su scopillivetta, Nerina! Ma it'est sucediu? Ma it'est sucediu? Lillicu! Lillicu! Francesco! Coita, Antonietta, coita ca t'apu sentendiu mali! Lillicu! Ma beti una tassa 'e acua, Campina! Lillicu! Ma it'est sucediu? Coita, Antonietta, ca t'apu sentendiu mali, coita! Lillicu, Lillicu! Ita serra! Oh, sa triga cosa mia, ita m'ant fatu! Succede a sa triga, Mira! Mira ita ant fatu! Su scovilliveti m'at lassau e bides cussu farabuttu imbidiosu! Ma deu mi ndi 'ogu su chicchiu, mi ndi 'ogu! Mi ndi 'ogu su chicchiu!